Aap, ungasinngitsunnguakkut unamminerit 19-issaat, 18-issaat. N-85 aamma S-68 hold to unammissapput. N-85-imi unammisussaapput Jens Sandberg, Hans Jusinius, Markus Maratse, Josef Petersen, ippassaq atia kukkullugu taasartoorsimasara Kilaasi Louisen. Morten Hansen, Pavia Peter Fontain, målimiittussaq, Hjalmar Maratse, Kio Poulsen, Benjamin Kielsen. S-68-imi unammisussapput Jens Møller, Jens Erik Jensen, målimiittoq, Peter Larsen, Svend Christiansen, Christian Rosenbjørn, Johan Kleist, Bilingvar Carlsen, Henrik Isaiasen, Preben Bertelsen Ingemann, Louis Bertelsen. Unamminermilu dommeriusussaapput Gabriel Christensen aamma Joshua Poulsen. N-85 aallarteqqaassaaq, aanalu tassa ippassaq atia kukkulaartoortarsimasara Kilaasi Louisen, Kaali Louisenimik taasoortarsimagakku. Inuttaata aamma ippassaq ornippaanga paasisimallugu kukkusumik taasoortarsimanni. Kilaasi maannakkut periarfissarsingajavippoq. Maannakkut Morten Hansen. Sinaaninngaanniit ilummut. Ai, ala. Kio Poulsen. Isertitseraluarpoq kisianni målit qulaatiinnarlugit. Jens Erik Jensen. Louis Bertelsenimut kisiannili Kilaasi arsaq tiguaa. Maanna, ai, tassalumi Morten Hansenip torrallaavillugu iserteriakkit isertippaa, taamaalilluni minutsiunngitsorluunniit N-85 målimik ataatsimik siuarpoq. S-68 Johan Kleistertaata siumuunga iliminut tunisaqarneq iluatsinngimmat maannakkut N-85. Periarfissarsiorpoq kisiannili iliminut tunisaqarani Johan Kleist. Aamma taamatut tunisaqarani måliminngaanniit N-85 Josef Petersen siumut ingerlatsivoq. Ai, Morten Hansen isertitseraluarpoq kisiannili S-68-ermiut målimiittuat anisimmagu. Josef Petersen. Kilaasi Louisen isertitseraluarpoq, Johan Kleistillu asserpaa maannakkut. S-68-ermiut anisimmassuk. Kilaasi Louisen. Maannakkut ilummut. Periarfissarsiorpoq suli. Ai, ala. Isertingajavippaa målmandi. Ilummut. Ai. Ai, Kilaasi Louisen aamma stolpertoorluni. Back. Kristen. Ai. Svend Christiansen. Morten Hansenimit. Tunuani qarmat maannakkut S-68-ermiut frispark. Kristen Rosenbjørn. Siumut Svend Christiansenimut kisiannili N-85-ermiut anisimmassuk maannakkut Svend Christiansen. Imaluunniit Johan Kleist. Svend Christiansenimut. Aamma. Svend Christiansen maannakkut arsaq tigullugu periarfissarsiorpoq. Aammali iluatsinnagu. Pio Poulsen, Kilaasi Louisenimut, Kilaasi periarfissarsiortoq, S-68-ermiunit avammut anisinneqarpoq, maannakkullu Pio Poulsen, sinaaninngaanniit Markus Maratsimut, Pio Poulsen, Kilaasi Louisen, Henrik Isaksen, Svend Christiansen maannakkut periarfissarsiorpoq, utimut Henrik Isaksenimut, Svend Christiansen, S-68 periarfissarsiorpoq. Siumut Kristen Rosenbjørn, singajaippa kisianni målit uniulaarlugit. Narsarmiut N-85. Markus Maratsi. Morten Hansen. Georg Poulsen. Ai. S-68-ermiut tiguaat. Svend Christiansen. Henrik Isaksen. Kisianni Benjamin Kielsenip siulliuffigalugu. Markus Maratsi. Aammalu Morten Hansen isertitseriaraluarpoq. Målilli qulaallugit. S-68-ermiut. Ilummut Kristen Rosenbjørn Henrik Isaksenip tunniunnerliorlugu. Georg Poulsen. Benjamin Kielsen periarfissarsiorpoq. Aammali målit uniorlugit. Svend Erik. Ja, Jens Erik Jensen. Svend Christiansenimut, Svend Christiansen tunniunnerliorlugu maannakkut Morten Hansen. Isertitseriaraluarpoq kisiannili arsaq anivoq. Taamaalilluni N-85-ermiut hjørnertussanngorput. Minutsit quliunnaarput unamminerup siulliup naammassinissaanut. N-85 tasaaqqavoq. Benjamin Kielsen. Hjørnertarfimmi isimmitsivoq kisianni aamma S-68-ermiut assersuisuisa anisimmassuk. Kilaasi Louisen maannakkut periarfissarsiorpoq. Ai, kisiannili S-68-ermiut iluatsikkaluarpaat. Aammali siumoornerani iliminni tunisaqaratik. Morten Hansen. Iliminni tunisaqanngitsoortoq. Kristen Rosenbjørnip. S-68-ermiut maannakkut tiguaat. Piilinnguaq Carlsen, Svend Christiansen. N-85-ermiut arsaq tiguaa maannakkut. Markus Maratsi. Maannakkut ingerlatsivoq Benjamin Kielsen. Ai, Henrik Isaksenimilli asserneqarluni Narsarmiut suli tigumivaat Jens Sandberg. Kilaasi Louisenimut, Kilaasi Louisen isertitseriaraluarpoq kisianni iluatsinnagu. Jens Sandberg. Kilaasi Louisen. Utimut Jens Sandbergimut. Aamma. Aana. Aap. Markus Maratsip. Jens Sandberg. Tunimmagu Jens Sandberg isertippaa taamaalilluni N-85 marlungaarput. S-68 suli isertitaqanngitsut. S-68-ermiut periarfissarsiorput Svend Christiansen, Piilinnguaq Carlsenimut, Piilinnguaq Carlsen siumugaa Rosen. Kristen Rosenbjørnip iserteriaramiuk iluatsippaa taamaalilluni målimi pingasutaasoq. Kristen Rosenbjørn. Målimi pingasutaasoq ataasiinnanngorpoq. Benjamin Kielsen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Kisiannili S-68-ermiut arsaq tiguaat. Ai. Kristen Rosenbjørn. Ai. S-68-ermiut maannakkut frisparkertinneqarput, Piilinnguaq Carlsen. Piareersarpoq isertitsinissaminut, kisianni Benjamin Kielsen asserneqarluni. Peter Larsen isertinneqarsimavoq S-68-imi. Ai, Svend Christiansen isertitseraluarpoq, Paaja Petersen annaallugu siumut Benjamin Kielsenimut, aammali Peter Larsenip avammut anisiinnaraa. N-85-ermiut maannakkut sinaaninngaanniit ingerlatsipput. Jens Sandberg. Markus Maratse, periarfissarsiortoq, Svend Christiansen arsaq anisinneqarmat maannakkut. Hjørnertinneqassapput. Ai, ala. Hjalmar Maratse isertitseraluarpoq, kisiannili avammut anisinnarlugit. S-68-ermiut ittuat. Preben Ingemann isertinneqarsimavoq. Piilinnguaq Carlsen maannakkut periarfissarsiorpoq S-68-ermiuni. Siumut qulaatigut tunniuteriaraa iluatsinnagu Paaja Peter tigullugu siumut Jens Sandberg aamma iliminut tunniuteriaraluarlugu Kilaas Louisenimut, kisianni arsaq aniinnarpoq. Morten Hansen, periarfissarsiorpoq, Kilaas Louisen aammalumi. Morten Hansenip isertippaa Kilaas Louisenimik tunineqarnini. Iluatsillugu taamaalilluni N-85 pingasoqarput. S-68-ermiut suli ataaseqaqqasut unamminerup immikkoortup siulliup minutsit tallimat sinnilaarlugit naammassinissaannut. Henrik Isaksen, Svend Christiansen, siumugaa, Kilaas Louisenip iluatsikkaluarpaa kisiannili iliminut tunisaqanngitsoorluni. S-68-ermiut maannakkut arsaq ingerlappaat, Svend Christiansen. Preben Ingemann. Svend Christiansen. Ai. Preben Ingemann arsaq tiguaa, maannakkulli N-85-ermiut anisimmassuk, Preben Ingemann ilummut. N-85 arsaq tiguaa. Georg Poulsen. Periarfissarsingajapput. S-68-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Henrik Isaksen isertitseraluarpoq målmandimut ajornartorsiutaanngitsumik. Kilaas Louisen maannakkut Josef Petersenimut. Josef Petersen periarfissarsiorpoq. Aammalu Georg Poulsen tuneriaraluarpaa, kisianni S-68-ermiut maannakkut tiguaat. Johan Kleist, Svend Christiansen. Preben Ingemann. Ai, aamma tunniunnerliortoorlugu Henrik Isaksenimut arsaq animmat, Kilaas Louisen maannakkut ilummut. Josef Petersen. Georg Poulsen. Hans Josenius, N-85-imi isertinneqarsimavoq. Preben Ingemann, Johan Kleist, Preben Ingemann, Johan Kleist, imaluunniit Henrik Isaksen. Svend Christiansen. Kilaas Louisenip anisimmagu. S-68 ilummut isimmitsipput. Johan Kleist. Aammali Johan anisittoorlugu. Josef Petersen. Kilaas Louisenimut. Ai, ala. Siumoorpallaarlugu Georg Poulsen angumeranngitsoorpaa. Arsaq animmat S-68 måliminngaanniit. Preben Ingemann. Christian Rosenbjørn siumut periarfissarsiorpoq. Aammali Benjamin Kielsenip siulliuffigalugu arsaq tiguaa. Hans Josenius Benjamin Kielsenimut. Georg Poulsen. Periarfissarsiorpoq. Hans Josenius. Kisiannili S-68-ermiut maannakkut arsaq tiguaat Svend Christiansen. Rosen. Bjørn Rosen, Bjørn. Innaak Isaiassenip iluatsinngikkaa Narsarmiut N-85 tiguaat Benjamin Kielsen, Josef Petersen, Benjamin Kielsen, Georg Poulsen. Aamma Benjamin Kielsen iliminik tunisaqanngitsoortoq maannakkut S-68-ermiut sinaaniit Preben Ingemann ilummut Kristen Rosenbjørn. Piilinnguaq Carlsen iserpoq maannakkut. Siumut Preben Ingemannimut, Preben Ingemann, Kristen Rosenbjørn periarfissarsiortoq. Maannakkut Hans Josenius. Ai, tassami. Hans Josenius siulliuffigalugu maannakkut iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni N-85-ermiut sisamaraarput. Unamminerup naammassinissaanut maannakkut 50 sekundiinnanngorput. Piilinnguaq Carlsen periarfissarsiortoq. Georg Joseniusip tunuaninngaanniit. Maannakkut S-68. Arlatsivoq. Kristen Rosenbjørn. Arlatsivoq. Ai, ala. Piilinnguaq Carlsen akunnattuulaarami. Perianngitsoorluni. Maannakkut N-85 sinaaninngaanniit Josef Petersen. Markus Maratse isertitseraluarpoq kisianni måli saneqqutiinnarlugit. S-68 måliminngaanniit Jens Erik Jensen. Neriussuuvoq Jens Møller isertinneqarsimavoq. S-68-ermiuni. Ilaasi Louisen isertitseraluarpoq kisianni maannakkut unnikkuartoq siulleq naammassivoq. N-85 sisamaaqqagallarput. S-68 hold to-i ataaseqaqqagallarput. Kiugassaavit? Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk. Aap, erniinnannguaq. Dommerit tiggeriarpata S-68-ermiut aallartissapput. Kristen Rosenbjørn. Johan Kleist. Kristen Rosenbjørn. Svend Christiansen, siumuunga. 85-ermiut. Sutsuffinga Kio Poulsen. Johan Kleistimit. Maannakkut tassa N-85-ermiut frisparkerput. Josef Petersen tunniunnerliorlugu. Kisiannili arsaq tigoqqippaat. Kilaasi Ludvigsen, Josef Petersen. Josef Petersen periarfissarsiorpoq, ala. Aammalu Morten Hansen. Siumut. Arsaq anisiinnarmagu maannakkut S-68-ermiut sinaaninngaanniit isimmitsipput, kisiannili Kristen Rosenbjørnip aamma arsaq anisiinnarpaa, Narsarmiut maannakkut Kilaasi Ludvigsen. Markus Maratse, Kilaasi Ludvigsen periarfissarsiorpoq, siumut kisianni Johan Kleistip arsaq attormagu maannakkut sinaaninngaanniit. Aap, ai, ala, Kilaasi Ludvigsen isertitseriaraluarpoq målmandip anisillugu. Hjørnertussanngorput N-85. Kilaasi Ludvigsen. Morten Hansenimut. Morten Hansen kingumut Kio Poulsen. Siumut isimmitaa amerlanerunngitsoorneqarluni arsaq aniinnarpoq. N-85-ermiut imaluunniit S-68-ermiut maannakkut måliminngaanniit nalussipput. Svend Christiansen, Kristen Rosenbjørnip aana imaattumut. Johan Kleistimut tunniutaa, Joap pinerliortorlugu iliminit tunniussaqanngitsoorpoq. N-85-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Markus Maratse. Morten Hansen, Markus Maratsemut. Aammali tunniunnerlioraa Svend Christiansenip siulliuffigalugu maannakkut S-68-ermiut periarfissarsiorput. Henrik Isaksen. Svend Christiansen. Markus Maratsip. Kio Poulsenimut. Kilaasi Ludvigsen isertitseriarpoq målmandip annaallugu. Ja. Markus. Imaluunniit Morten Hansenip. Tunuani Henrik Isaksen. Arlaatigut. Niuatigut isimmittuutallattoormagu maannakkut S-68-ermiut. Frisparkertinneqassapput, Henrik Isaksen maannakkut anivoq. Preben Ingemann isertinneqarpoq. Piilinnguaq Carlsen siumut. Joamut tunniuteriaraanni. Aap, N-85-ermiut sineriasaarlugu. Morten Hansenertaata arsaq isertippaa, taamaalilluni N-85 tallimaartippai. S-68-ermiut suli ataaseqaqqasut. Maannakkut periarfissarsiorput. Kristen Rosenbjørnip ilimi tunineqanngitsoorluni. Maannakkut N-85-ermiut arsaq ingerlappaat, Kio Poulsen siumut Markus Maratsimut tunniuteriakkani iluatsinngitsooraa. S-68-ermiut sinaaninngaanniit Kristen Rosenbjørn, Peter Larsen, S-68 isertinneqarsimavoq. Aammalumi Jens Sandberg isertinneqarsimalluni N-85-imi. Morten Hansen periarfissarsiorpoq. Markus Maratse. Morten Hansen. Siulliulluni attorsimammagu maannakkut Peter Larsen, S-68, siummut. Piilinnguaq Carlsenip iliminut tunniunnerlioraa Jens Sandberg tiguaa, ai, ala. Morten Hansen iluatsingajappaa, kisiannili arsaq anivoq. S-68-ermiut maannakkut neriussissapput. Peter Larsen. Georg Poulsenimut. Arsaq anisimmagu Peter Larsen sinaaninngaanniit Christian Rosenbjørn. Piilinnguaq Carlsen periarfissarsiorpoq. Peter Larsen. Siumut. Kisianni tunniussaqarani arsaq animmat N-85-ermiut sinaaninngaanniit ilummut isimmitsissapput. Jens Sandberg. Kingumut, ai, tunniunnerlioraat, ai, ala. Ittuata isertingajappaa kisianni målit uniulaarlugit. Benjamin Kielsen iliminut tunisaqarani S-68-ermiut tiguinnaraat maannakkut måliminngaanniit Jens Erik Jensen alussivoq. Piilinnguaq Carlsen periarfissarsiorpoq. Siumut kisianni Jens Sandberg siulliuffigalugu maannakkut Kilaasi Louisenip Jens Sandberg tunivaa kisiannili Jens Sandberg måli saneqqutiinnarlugit arsaq anisippaa. Svend Christiansen iserpoq. Periarfissarsiorlunilu. Ai, aamma. Aap, N-85-ermiut atorsimapput massakkut. S-68-ermiut maannakkut periarfissarsiulerput. Svend Christiansen. Johan Kleist. Aamma tunisaqarani. Morten Hansen tuniinnarlugu. Benjamin Kielsen. Siumut qulaatigut. Ala, Kilaasi. Ja, kuminik. Peqillangajavippaa. Morten Christiansen, siumut Benjamin Kielsen asserneqarluni, Kilaasi Louisenip maannakkut arsaq tiguaa. Aammalumi toqqallallugu Jens Sandberg tunineqarnini iluatsillugu arsaq isertippaa, N-85 arfinileraartillugu, S-68 suli ataasiaqqasoq. 68, Johan Kleist, Preben Ingemann. Periarfissarsiorpoq, Svend Christiansen, Johan Kleist. Ai! Ala, kisianni Benjamin Kielsenip anisimmagu. S-68-ermiut, hjørnertup sinaaninngaanniit, ilummut, Johan Kleist, Svend Christiansen, Johan Kleist. Kisiannili aamma Benjamin asserlugu arsaq anisimmagu. S-68-ermiut ilummut Svend Christiansen, Preben Ingemann, Christian Rosenbjørn, Preben Ingemann. Ai, aamma iluatsingajavippaa arsarli anisillugu. Josef Petersen ilummut Benjamin Kielsenimut. Josef Petersen. N-85-ermiut periarfissarsiorput. Josef Petersen. Hjalmar Maratse iserpoq maannakkut, Hjalmar Maratse. Siumut Benjamin Kielsen. Kisiannili S-68-ermiut siulliuffigaat. Hjalmar Maratse maannakkut periarfissarsiorpoq. Benjamin Kielsen. Benjamin suli angerlassivoq. Aap. Svend Christiansenip. Christian Rosenbjørnimut. Svend Christiansen. Josef Petersenilli avammut anisikkaa S-68-ermiut sinaaniit. Christian Rosenbjørn ilummut Svend Christiansenimut. Henrik Isaksen isertinneqarsimavoq. S-68-imi siumut Benjamin Kielsen. Piilinnguaq Carlsenilli saarlugu maannakkulli. Narsarmiut N-85 arsaq suli tigumivaat. Siumut Kira Poulsen. Ala! Hjalmar Maratse isertitsingajalluinnarpoq. Kisiannili målit stolpiat eqquinnarlugu. Piilinnguaq Carlsen maannakkut S-68-ermiunit periarfissarsiulerpoq. Henrik Isaksenimut. Henrik Isaksen. Qulaatigut. Kisiannili Hjalmar Maratsip siulliuffigalugu maannakkut Narsarmiut ingerlappaat Josef Petersen, Morten Hansen. Isertitseriarpoq aammalumi ajunngivissumik isertippaa. Taamaalilluni N-85 arfineq-marloraartillugu. S-68 hold to suli ataaseraqqasut. Unamminerup naammassinissaanut minutsit tallimat sinnilaaginnarlugit kisinngorpoq. Henrik Isaiasenip tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Hjalmar Maratsip Josef Petersenimut. Aammalu Morten Hansen isertitserialersoq Svend Christiansenimit asserneqarmat maannakkut N-85 hjørnissapput. Josef Petersen piareersarpoq. Aammalumi isertillugu Hjalmar Maratsi. Ai, ala. Morten Hansenip. Toqallaannarunarpaa anisillugu. S-68-ermiut maannakkut periarfissarsiorput. Svend Christiansen. Sinaaninngaanniit Christian Rosenbjørn. Isimmitsilerpoq Svend Christiansenimut. Christian. Aammali tunniunnerliugaa maannakkut. Ai. Morten Hansen. Isertippaa. Morten Hansenimut una isertikkaa. Isumaqarpunga arlaatigut frisparkertitsilersoq. Taanna N-85-ermiut arfineq-pingasoraarput. Soraarnissamut minutsit sisamaajunnaarluunniit. Kilaasi Ludvigsen maannakkut Morten Hansenimut aammalumi Hans Joseniusip tunineqarnini iluatsilluarlugu iserteriaramiuk ajornartorsiuteqanngitsumik arsaq iserpoq. N-85 qulingiluaartillugu. Peter Larsen. S-68. Henrik Christiansen, Henrik Isaksen. Utimut Morten. Imaluunniit Preben Ingemannimut. Arsarmiulli. Arsaq attormassuk maannakkut. Peter Larsen, ilimi tunisaqarani akeqqamini tunniutiinnarmut Narsarmiut maannakkut tiguaat. Kilaasi Ludvigsen periarfissarsiorpoq. Morten Hansen tunniuteriaraluarpaa kisianni iluatsippallaarnagu. S-68-ermiut maannakkut tiguaat Svend Christiansen, Henrik Isaksen, Peter Larsen. Ajunngivissumik aamma Svend Christiansen. Tunigaluarpaa kisianni Narsarmiut Josef Petersenertaat anisimmagu. S-68 sinaaninngaanniit Henrik Isaksen. Svend Christiansen. Preben Ingemannip isimmitani iluatsinnagu arsaanimmat maannakkut Narsarmiut N-85 sussipput. Ai, Hans Josenius. Isertitseriaraluarpoq. Kisianni iluatsinnagu. Svend Christiansen. Josef Petersen maannakkut tiguaa. Ai! Ala. Svend Christiansenimit asserneqarpoq. Narsarmiut hjørnerput. Markus Maratse, Josef Petersen. Kilaasi Ludvigsen isertitseriaraluarpoq. Prebenilli asserlugu. Maannakkut N-85 sinaaninngaanniit Markus Maratse, Josef Petersen, Kilaasi Ludvigsen isertitseriartorami S-68-ermiuni asserneqarpoq. Sinaaninngaanniit Narsarmiut N-85 arsaq tigumivaat. Kilaasi Ludvigsen. Ai, målilli saneqqutiinnarlugit. Malunnarpoq. Saassussinermi ilaatigut Kilaasi Ludvigsenikkut Josef Petersenilu ataatsikkut isertinneqartartut, ataatsikkullu anisinneqartarlutik maannakkut Georg Poulsen aamma Jens Schamberg isertinneqarput. Ai, ala! Georg Poulsen tunineqarnini iluatsingajavippaa, kisianni S-68-ermiut maannakkut saassussipput. Svend Christiansen periarfissarsiorpoq. Ai. Peter Larsen. Tuneraluarlu kisianni iluatsinngikkaat arsaq animmat. N-85 maannakkut periarfissarsiulerpoq. Morten Hansen. Morten Hansen. Ala, stolpiinnarluni. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. N-85 imaluunniit S-68, Svend Christiansen. Peter Larsenimut, utuulanniusaanut Peter Larsen periarfissarsiortoq, Georg Poulsen, ai. Taava, iluatsingajaavippaat Markus Maratse. Jens Sandberg aamma iluatsingajaavippaa. Maannakkut unamminissamut. Unamminermut piffissaatitaasoq. Naammassivoq. Taamaalilluni N-85 qulingiluaarluni ajugaavoq, S-68 hold 2 ataaseraartut. Tullinnguukkumaarput unamminerit nittenissaat pulje 1, pulje 1-imiittut SAK hold 2 aamma Utoqqasaat Kangaatsiaq pausilaanngualaarpugut. Kingussaavit. Pontummi Kalaallit Nunaanni suliassat annertunngitsuniit sanaartornernut annertuunut ukioq kaajallallugu suliaqartarpoq. Taamaattumik kiffartuussassaaguit siunnersortikkusukkuilluunniit Pontum attavigiuk.